Hithāda ringphālāk eina samphangda khaleiya zingkum kathar, zimiksho kathar, ngathor service hili mi shilting eina rākazipda Varivarali kaikhava kum hiwui vang seihā sāsangkhuilākra kaji machuklaga kharāla zanglākda leira. Laga vāmar maman china ai, khikha church mangarumluilila Varivarali seihā kasā chi masāluilala, thāda ringpaiki kaji thāda machukhaila zanglākda leira. Kha hithāda ithum New Year ngathor Varivarali khorumlākra da rāzangda khalei thāda, zimiksho khangatei, Sunday khangateilila Varivarali malung chāngda, Varivarali khorumngaida, Varivarali hithāda pharāsāmi chiva kayākha ringphā mataira khala kaji machuklaga, ithum Varivarali kaphā hi mazathailākla phālāksa, Varivarawui tui nganākhuikhangai kala mirinli ringkhangai kaji hi ithum leilāksa kaji hi New Year wui ringkaphā salām khami eina ngasoda saikorali chi rimeikapta ngahotngaiya. Aringthor hi Varivarali Jishu Khristali khuisangda ali shitkasangabingli Varivarawui nao sākhavai pangshap miya kajiwui tuipong hili machuk ngarumpai sāsa. Ithumna 2025 wui theme, New Year hiwui theme sāda, Varewui naongarā ngasāngasakra kajiwui apong hili John 1 wui 12, 13 chieina khuishoklaga machuk ngarumkhavai ngarānhaida khalei hi ithumna yangakha, Jishu Khrista Christmas wui eina haophokta Jishu Khristawui maramli, Jishu Khristana okathuili rākhami, kala Jishu Khrista hi Varivarana, mikumo akha sāda ithumwui vang eina, mikumowui vang eina rāmihaira. Khristana phungmiki kaji phungmihaira, pangshap chila sangmihaira, kha Khristali khuikasang, Khristali kazang chi ithumna kapangkhuiki kajina kaji apong kachungkha eina ithum matuingarumhaira. Text li khayang atam chitharanlila, Jishu Khristali Messiah na da kachungkhana mayāya, kachungkhana mamayāmana. Matailāk eina Israelnaobingna Messiah rāki kaji, athumli ngatangkhuiki kaji, Messiah rāki kaji honhonlaga, zingkum shāshā honda, honpamlaga, Jishu Khristana rāda, a Messiah na, Varivarāwui nao chi ana, kala ana rāda khaleiva mikumowui morei, Israelnaobingli ain mihaida, ain chiwui mangā eina Varivarāwui naongarā sākhavai mihaida khalei, athumna ain mamayonrarla, athumwui mirinli Varivarāna sālu kaji masākharar chi, ana phungmikhavai, ana ain leihaoda, ainwui bichar, ain chi mamayonthura kajiwui bichar khonkashi rāki kaji eina ngatangmikhavai, athumna sā taithatlaga, chiwui eina morei pheomida khalei chi, saikora chi, an Jishu Khristana akashi thikhami mangā chieina saikora, morei saikora pheomi khavai rāhaira kaji kharā atam chitharanli, tui china kahor sāda okathui saikorawui vang hormi khavai kharā atam chitharanli, Israelnao akha sāda awui ramli, awui mibingwui vang kharā atam chitharanli, Israelnao kachungana Jishu Khrista hi Messiah na, athumna honda khaleiya Messiah china kaji makhuisangrarthui, mamayārarthui. Kha Israelnao kaikha Jishu Khristali shitkasang leiya, Khristali khuikasang leiya. Kala Israelnao mang maningla, Gentile naobingwui vangla khamong shomida Khristali khuikasang leiya. Khristali makhamayā, makhamayā mang maningla, Khristana Messiah na kajiwui vang eina Khristali sāthat khavai, sāshimān khavai kasā Israelnaobing chiwui eina chi, mibing chi eina a Khristali khuikasanga, Khristali khamayābingwui khangatei chi ithumna ngahāng eina hili kapimida khaleiya, samphangda khaleiya tuipam ngasāda leiya. Chiwui vang eina kha Khristali khamayābing, Khristali khuikasangabing, Khristali shitkasangabingwui vangva Varivarana, Varivarawui naongarā ngasā khavai pangshap mihaira, pangshap mihaira kaji hi mataimeikap kajiya ngasāda leiya. Athang Israelnaobingna kachungana Jishu Khrista hi Messiah na kaji, athumwui vang hormi khavai kala kahor chili thanshok khavai rāmihaira kaji mamayākhararbing chiwui eina ngateihāng kahai khamayābing, Khristali shitkasangabing chiwui vangva Varivarana awui naongarā ngasāngasak khavai pangshap chi mihaira kajina. Chieina mataimeida ina kachikathāna Khristali khuisangpai, kala khuikasangbing chi kathāda khuikasang khala, kala kachikathā khuisang kahaiya Khristali khamayābing chi kachikathā pangshap mikhala kajipa chili rinlaga ina machukngarumngaiya. Hili shitkasanga, Khristali khuikasanga, shitkasanga saikora chi leiya. Saikora kaji hi, athang hāngda khalei thāda Israelnaobing kachungana mamayāmana, kha mayāda khaleibing, kala mayāki kajibing, Khristali shitsangki kajibing, miyur zat malei makhaila, mayarnao shanao makhaila, mi akhawui background makhaila, shāngla paiya, chāmla paiya, kakashunga ngasāla paiya, katonna ngasāla paiya, makhaila, khuikasanga saikora, Khristali khamayā saikora chili pangshap mira kaji, pangshap mihaira kaji hi hāngda khaleina. Chieina ina aja ithumwui alunglila, Jishu Khristawui maramli, Vareshi shimkhurli rāhaoda, Khristali wui maramli, Varivarāwui maramli, Jishu Khristana mikumowui vang khi sāmihaira khala kaji maramli kachungkha shākahai, theikahai ngasāserlākda leiya. Kha, ai, iva iva shālala, theilala, thāda iwui ringki kachi, mirin ringki kachina da, kala ina iwui mirinli, moreili iva hikathā mirinli ringhaoda, iva Khristali makhuisangpaimana, iva Khristali shitsangki kachi, Khristali sangki kachi, iwui pangshap maleimana da machukda khalei leisākha, hili hāngda khaleiva, katonga Khristali maikhamayā, Khristali khuikasang, Khristali shitkasang katonga chili kachiwui mihaida khalei china iwui, kachi khipā sāsāranu, kachikathā mirin ringsāranu, morei mirinli ringsāranu, ari arai shikachinwui vang eina chili mayamshokrara mirin ringsāranu. Mili yuishi katheiwui, mili mashat khangaiwui mirin ringsāranu. Akhali akhali zatsālala, nana ina Khristali mayāda leiakha, Khristali shitsangda leiakha, nali ili pangshap mira kachi chi zangda leiya kachi chi rimeikapta theingasakda leiya. Kha hili Khristali khuikasang, shitkasang kachi eina ithumna thāda kathei chiwui vang eina ithumna Khrista hi huikhamina da kathei chiwui vang eina ithumna mikumo akha sāda rāmiya, ana thimiya kachi shākahai, theikahai chiwui vang eina ithumli pangshap chi mira machihaimana. Kha shitsangki kachi, khuisangki kachi hiva, awui mingli shitsangki kachi, kala Khristali khuisangki kachi hiva, thāda ai ma chithāda leira, Khrista hi Messiah chida leira, Varivarāwui nao chida leira, a hi huikhami ngatangmiki kachi chida leira kachi eina matanghaipaimana. Kha hili shitkasang, khuikasang kachi hiva, Khristana a Messiah na, Varivarāwui naona, mikumo akha sāda rāya da ana claim sāda khalei, chithāya da Khristawui apongli hānghaida khalei chili, na iwui conscious o chithālāka, kala i kapang mayāda kapangkhuilākra, ili mina kahāng chiwui vang eina maningla kha ina theikhuihaida shitkasang chi iwuili leihaoda i chi mayālāka, i chi khuisanglākra, Khrista Jishuna claim sāda khalei chi i mayālāka, kala i chi kapangkhuika kachi khamayā. Kala nana ina chi mayāda leiakha, iwui mirin hiva Varivarāwui eina ngapakta, Varivarāwui eina ngateida khikha sākharar maleimana. Moreiwui mirinli ringda khalei chieina i khalatta shokkashap, yamshokkashap khikha maleimana. Khristana shongfa sāmikahai, Khristana thimikahai, Khristana iwui vang eina mikumo akha sāda rālaga, mikumo ina morei kaphunga ina phungki kachi chi, phungmikahai chi, chiwui mangā eina ara iwui i hi Khristali misangda, Khristali mayāda ali misanglaga, iwui mirinva ana Proho ngasakkhavai, ana Akhava ngasāda, iwui Akhava ngasāda, ana sāngasakkhangai, ringngasakkhangai mirin chili i mayāchaowa, i mayāhaira kachi mayālaga khuikasang, shitkasang khalei chili kahāngna. Chikathā khaleiya chili pangshap mihaira kachi chi kharāna. Ithumna hi Jishu Khristali khamayāwui, khuikasangwui example kachungkha leipapamma, Bible li khayang atam chitharanli. Chānjam sāda, sākhangathabingli kaho atam chitharanli, Jishu Khristana Simon, Andrew kala John wui chinaongarā khaiphāda leilakha, kaho atam chitharanli, athum mirin ringkhavai khaiphālaga chi chiwui business eina ringkasā saikora chi nothāhailaga, Khristali mayāda shurrada zatthuikahai. Kala Matthew li ana khashna kharoka sāda awui table li pamlaga account sāda leilaga Jishu Khristana kaho atam chitharanli, awui ot saikora chi nothāhailaga Jishu Khristali shurthuikahaiwui example samphanga. Khristali shitkasang, Khristali khuikasang kachi chi china. Mayāchaoda Khristana tamchitheida khalei, ana hāngda khalei chi mayāhaoda, shitsanghaoda, shitkasang chiwui alungli, i Khristana sālu kachi chi sāki kachi mayālaga awui rida, ana ringda khalei chi maphaningluila chi nothāshaphailaga Khristali shurki zangki kachi, chikathā shitkasang, khuikasang khalei atam chitharanli, Jishu Khristana, Varivarana, Varivarawui nao ngasākhavai pangshap miya kachi hānghaida leiya. Hili English li khayang atam chitharanli power to become, ngasākhavai kachiwui mihaida leiya. Pangshap, chieina pangshap hi khayang atam chitharanli, khareli mikumo akhana leikasā maningla, thāda kapharāwui eina or innate pangshap zanghai maningla, kapharāwui eina or mikumo akha khangasāwui eina pangshap chi leikahai maningla, kha Varivarana authority, sāshapkhavai, ringshapkhavai pangshap sangkhamiya, Varivarawui naona kachiwui title, Varivarawui naona da shānmihaida chiwui pangshap sangkhami lei, chikathā authority mikahai pa chili theikhangasakna. Hiva mi akha hina leikasā chiwui eina ngacheikahai, thāda leikasā chiwui eina state, mikumo hi Adam eina Eve wui atam eina moreiwui angayung, moreiwui khangachā chi leihaoda, moreiwui eina yamshok khararwui pangshap maleila, leikasā state chiwui eina moreiwui eina makānshok kahaiya mirin ringkashapwui pangshap mikahaiya state akhawui eina akhali ngacheikahaiya pangshap chi mikahaina kachiwui chi theikhangasakna. Mi akha mangngasā kasā chi khangatei ngasāngasak, chi ngasāngasak kahai chili kahāngna. Hili khayang atam chitharanli, Jishu Khristana Avāvawui kahāng khanganāwui vang eina, okathuilila, kazingramlila khalei pangshap saikora chi ili mihaira kachiwui pangshap chiwui tuiyār chili ngarailaga shikachinla tuiyārla ngasāya. Khristali Varivarana khami pangshap kathā, Varivarawui naona da hāngda khalei Khrista kathā chikathāwui pangshap chi mikhamiya chikathā ngasākhangasakwui chi theingasakda lei. Hāngda khaleiva, Jishu Khristali kazanga, Jishu Khristali shitkasang mangā chi eina mi akha hina leikasā moreiwui eina mayamshokrarla, leikasā mirin chi eina ara moreiwuili makānda shokkahai chiwui mirin ringkhavai pangshap mihaoda, moreiwui eina makānshok ngasakhaoda, awui mi akhawui chukkhamaja, mi akhawui kharin chi ngachei ngasak kahaiya. Athang mikumona moreili ngaphumda leida leilakha, moreiwui phasāna sākhangai otbing chimangna i kathāda ringphākhuisikhala, kathāda Christmas mayon akha kathāda i rumlaokhuisikhala, phasāwui ningkachāng chi kali leikhala kaji phāzat kasā chiwui eina makānshoklaga, ara khangatei thakli leingasakhaoda, ara iwui chukkhamaja hi, iwui mirin hiva Varivarana ningyāngkhaung kachili leipairakhala kaji machukthui kahaiya, iwui aim chi, nawui aim chi ngateithui ngasak kahaiya, chikathā pangshap mihaira kajina, Khristawui lungli. Chieina hāngda khalei thāda, Paulnala 2 Corinthians 5 wui 7 li kahāng thāda, kachikathā akhana Khristali zanghai akha a mithar onhaira, kachama chi thuihaida kathara rāhaira kajiwui hāngda khalei chi, Khristali shitsangda Khristali khuisanghai akha pangshap, Jishu Khristali Varivara Avāvana mida khaleiya pangshap kathā, chikathābing chilila pangshap mihaida kathara ningrin, kathara acham aramna ringkhavai pangshap chi mikahaina kaji hi matailāk eina ili theingasaka. Kala Varivarawui nao ngasākahai, Varivarawui shimkhurli zangkahai pangshap mihaoda, Varivara awui mikahaiya, Khristali shitkasanga, Khristali kazanga akhali mida khalei chiva, Varivarawui shimkhurwui, shimkhur akha ngasāda Varivarawui shimkhurli ringakha kachikathā mirinli ringda khalei acham aram otsak saikora china i khi shokngasakrakhala kaji kahaolaga Varivarawui shimkhur, Varivarawui mi akha ngasāda, Varivarawui nao akha ngasāda ngasā kashapwui pangshap chi chithāda mikahaina. Ithumna, ithumwui mirinli, okathuiwui mirinli khayang atam chitharanli, ithumna pharāsangda khalei shimkhur chi, ishāva ishāvā chi, ai, Varivarali theiya. Mirinli thāda sinā lupā lanla leilaga, okthuida ringkaphā mirin ringda leiya. Kala ishāvā khamang kazāli mazatmada, mibingna masot khamiya avāva akha khangasāwui mirin ringa jiakha, ishāvā chiwui vang, ishāva chiwui vang, i kayākha awui aniwui nao sāda, aniwui shimkhurli pharākasang chi, i ringphāya chiwui vang, i langsoya chiwui vang, i mibinglila, ishi shimkhurva chikathā shimkhurna, ishi shimkhur Varivarana ngachon khami shimkhurna kaji hāngkhangaiwui, mibinglila theingasakhangaiwui, kala chikathā avāva, avava chi leida leiakha, mibingwui mangāli ngasozat khangai, mayarong eina chikathā ava avā khaleiwui vang, mayarong eina zatkhangai, atam kachida i ashinaona, ashina da hāngkhangaiwui ning, chikathā ning chi leilaga leilāka, mikumo ithum khangazāli. Hāngda khalei hi, Jishu Khristali mayāda khuisang kahai chi leihaiakha Varivarāwui naona, Varivarāwui shimkhurli zanghaira kaji pangshap mihaida lei jiakha, ithum kayākha kayākha mataimeida, Varivarāwui nao khangasāwui vang eina i langshongngaida leikhala, Varivarāwui nao khangasāwui vang eina, Varivarā hi saikorawui kasā Akhava Varivarāna, saikorali khamunga Varivarāna chida leida khaleiya kathara, lukhamashan leikashi katang makhavai Varivarāna chida leida khaleiya, chikathāwui naona da Varivarāli ngasozat khangai, Varivarāwui maramli, mibingli, i Varivarāwui naona, Varivarāwui shimkhurwui mina da hāngkhangai kayākha leikhala kajipa chi, ithum Varivarāwui vang eina langsho khangai, Varivarāna sāmikahai chiwui vang ithum Varivarāwui maramli mataimeida theikhangai, Varivarāli mataimeida nganaida zatkhangai, ilila Varivarāwui naona da mibingna theingasak khangai chi kayākha leikhala kajipa chi, thāda ithumli machukngasak khangai, kala ithumli text eina theingasak khangai ngasāda lei. Mikumona, mikumo akha ngasālaga, as, i chikathā ava avā ngavāsāni chiva, i chikathā shimkhurli pharāsangsāni kajiwui kakahao leida khalei chi, chithāda kahaoda leilakha, mikumoli eina tangda chithāda kahaoda leilakha, Varivarāwui naongarā ngasāngasak khavai pangshap mihaida khalei, Varivarāwui shimkhurli zangda lei kaji, ithum kayākha kakahao mirin ringda leikhala kajipa chi machukngasakngaiya. Ithum Varivarāna Jishu Khrista mipinghaira, Jishu Khristali ali shitsangakha, ali khuisangakha, Varivarāwui naongarā ngasā khavai pangshap chila mihaira kaji mipinghaida khalei hili, na i kala hili marāsangrar sālala, shāda khalei ramnaobing kayākhana Khristali makhamayā reject sā kasā, theitheilaga, shāshālaga, iva chiwui ringkaphā, chiwui pangshap, Khristawui mangā chi eina Varivarāwui nao ngasā khavai pangshap mikahai chi, na iwui vang ngasā khavai, na i chili zang khavai makapangkhuila, iwui mirin hi thāda ringkasā mirin chieina iva mashokrar phalungna, iva chieina mamakānrar phalungna kaji machukphuda khaleiya mi kayākha zangda leikhala kaji ngahānngaiya. Varivarāna sāmipingkahai chilila, i makhuiphuke, iva mazangphuke kaji thāda pamda khalei Israelnaobingna Messiah honhonlaga, Messiahna rāda Messiahna chilala makhuisangkharara mirin ringda leiakha, ithum Khristana rāmikahai, Khristana sāmikahai ithumwui year mangasāranga. Kala ithumwui mirinli, Khristali zanghaira jilaga, ai, Khristali zanghaila iva hi, hiwui mirin hiva ithum moreiwui mirinna, maningkachānga mirinna, hiwui mirin hiva iva mahortārarmana, iva hiwui einava mayamshokrarmana kaji mirin ringda khalei ithum kayākha zangda leikhala kajipa hi machukkhui ngasakngaiya. Varivarānava pangshap mipinghaira, yamshok kashapwui pangshap mipinghaira, awui nao ngasāshap khavai pangshap chiva mipinghaira. Khristali khamiya pangshap ithumli mipinghaira. Kha na iva mili mapheo, ili chi sākahaiwui vang eina iva chiva mapheomirar phalungmana kajiwui mirin ringda khalei zangda leila? Iva ina mangzāda khalei hi iva mahorrar phalungmana kajiwui mirin ringda khalei ngasāda leila? Maningakha iva iwui khamashat, iwui yuikashi, mirin hiva iva hi einava mamatuikhuiakha iva machingrihai chithāda ringda leiya kachi mirin ringda leila? Varivarānava chi, chiwui eina kānshok khavai Khristana sāmikahai mangā chi eina pangshap chi mihailaga ithumna chiwui mirin ringda leiakha, na i Khristali shitsangda khuisanglāk hairala, kala khuikasangwui mirin pangshap chi na i samphanglaga ringlākda leila kajipa chila machuk ngasakngaiya. Varivarāna mikahai pangshap chi ithum khuisingda Varivarāna thak hili kāthuihaolu kachiwui mirin kharinga mirin chi ngasākhavai sāsa kachi hila hāngkhangaina. Kala na ina Khristawui, Varivarāwui shimkhurli zanghaira jilaga, na ina Varivarāli khokharumwui, Varivarāli laa kasāwui, Varivarāli seihā kasāwui mirin chili i mazang thāda, ai, kumkhali teomei thāda kachikathā occasion khaleiwui vang eina thāda i chili Mother's Day li, or Good Friday li, khangateili i chili vāhaiakha, thāda iwui mirin Khristali ngarumda Varivarāwui shimkhurli kharinga mirin chi ringlagala shaphaira kachi machukda leiakha, na kazangkhat Varivarāwui hi nawui avāva, nawui Khrista hi nawui huikhami khangasāwui ringkaphā chiwui mili i Khristawui, Varivarāwui mina kachi hāngkhangai chi nawuili leilākda leila? Khristali, Varivarāli ngasot kazatwui ringkaphā khamathān chi nawuili leilākla kachipa hi machuk ngasakngaiya. Chieina athang kahāng thāda, aja hithāda shifting eina rāda khalei thāda, ithum Varivarāli khorumkhangai, Varivarāli phākhangai chi Varivarāwuili kazanga mi ngasāda leiakha, leingayi kachina, ithum zatngayi kachina kachipa hi machukkhui ngasakngaiya. Nana, ina Varivarāli ringrumra jilaga, Varivarāwui mina jilaga, nana ina thāda chāngnarem kahaiya mirin ringda leiakha, athang Luke 15 wuili thāda suikhangaruiya naowui chānsam mihaida khalei thāda, Varivarā, i nawui nao sāhaira, ili somikhangayi chi somihaolu, iwui zatkhangaili zatkhuifuke. Zatke thāda iwui zatkhangaili zatke, ina nali ngakaokhangai atamli ngakaoke, kala nali i sakkahaina Varivarā nawuili ponaoke kachi mirin thāda ringthuikahai mirin chili chānsam masāpairado kachila machuk ngasakngaiya. Ithumna, ithumwui darkar khalei atam mangli Varivarāli pokhavai, Varivarāli khorumkhavai, Varivarāli zanrāra jiakha, ithum mirin chi Varivarāwui naongarā ngasākhavai, Varivarāwui shimkhurli kazangwui, chiwui ringkaphā khamathān chi ithumwuili maleirangngaite kachipa chi machukkhuilaga, ithum mirin machuk khayanga ngasāsa. Varivarāna Khristali khuikasang, shitkasangwui vang eina awui nao sākhavai pangshap khami hi mikumona, ithumna text li khayang atam tharanli, mikumona sākakhui maninglākmana. Mikumona ai, chithāda sāki da decision kakhuiwui einala kharāla maningmana. Mikumo chiwui atamli preigahar ngakumlaga ashee khangarum chiwui eina rāphā katāwui eina kharāla maningmana. Natural descent wui eina kharāla maningmana. Mikumowui decision eina kharāla maningmana, kala atam chili nao kasem hili avāvana initiate khuikasā eina avāvawui chukkhamaja, avāvawui choice eina kharāla maningmana kaji mihaida lei. Kha saikora hiva Varivarāwui eina kharāna. Varivarāwui einana, mikumowui khikha mazangmana, kha Varivarāna ngarānkhami, Varivarāna leikashi chiwui alungli hokhuikhavai sākhamina. Na, ina, iwui, nawui ot ngarut chiva, chili mayāda response kasā, chili ngahānkakā chieina kharāna. Kala hiva Varivarāwui eina kharā sāhaoda, Varivarāwui eina samkaphang sāhaoda, hiva manglā, ithumwui manglā chi regenerate sākhami, latluishitda thihai kasā chieina ringngasak kahaiya, kala ithumwui morei raopamli pamhaoda moreiwui otsak sākasā chieina latluishitda tharngasak hailaga, Khristawui mangā eina Varivarāna awui nao sāngasak kahai hiva, Varivarāwui mi ngasāda ringkhangayi acham aram ringkashoka, Varivarāwui makun manglāwui atheida, Galatians 5 wuili hāngmihaida khalei, manglāwui athei kathā chi matheishok khavai, renew sāmi kahaiya, regenerate sāmi kahaiya Varivarāwui otsakna. Na i Khristali shitsanglākla, kala khuisangda chikathā pangshap samphang kahaiya mirin ringlākda leila kaji hi aringthor ithumna New Year samkaphang eina ngasoda ithumwui mirin machuk yanglaga, Varivarāna mikahaiya pangshap chi na i shichinlaga, Varivarāli leishi khangaiya, nganai khangaiya mirin ringda leila kaji machukkhuida, ithum avava ngahānlaga, zingkum hiva Varivarāwui pangshap samphangda, ithum zingkum hiwui vang sokhami poki kaji mahut paliva, Varivarāna somi khangayiya mirin kharinga mirin ringsa. Ithum Varivarāwui kahāng nganāhai akha, Varivarā ithumna mapolala Varivarāna somi phalungra, Varivarāna ngashitmi kahaina, kapangkhui khavai ithumli mikahaina. Varivarāwui kahāng nganāda, Varivarāwui kakaso chi sāakha, Varivarāwui sokhami chi leiphalung kahaina. Ithumna New Year li, i avui, i avui da, i Varivarāwui eina hi pokhuira, hi pokhuira da sāda khalei pa chi maningla, kha Varivarāna ringngasak khangai, Varivarāna kakaso chi zatlaga sokhami mayākakhuiya mirin ngasāda ringvāsa, zingkum ngasāda ringvāsa kaji hi katom sangkhangaina. Varivarāwui sokhami chingsāranu.